Le baiser atterrit comme un coup de foudre sur la peau salée de Taï. Sous le ciel bas de Barcelone qui menaçait d'éclater en orage. Les lèvres de Faustine, chaudes et imprudentes, pressées contre les siennes avec une urgence qui trahissait des mois de tension refoulée, firent voler en éclats le fragile équilibre qu'elle avait construit autour de son cœur. C'est rien. Juste le vin, murmura Faustine en se reculant, ses yeux bleus fuyant déjà vers l'horizon. Mais Taï savait, au fond d'elle, que ce rien venait d'allumer un incendie qu'aucune mer Méditerranée ne pourrait éteindre. Taï avait toujours su que le tennis était un sport de duplicité, où chaque coup masquait une intention plus profonde, chaque service une déclaration silencieuse. À 25 ans, elle avait traversé les cours enflammées de Catalogne comme une ombre déterminée. Ses origines françaises, un accent parisien qui roulait comme un secret la rendant à la fois exotique et isolée dans l'équipe nationale espagnole. Barcelone, avec ses ruelles labyrinthiques et ses vents salins qui fouettaient les palmiers du port, était devenu son refuge précaire depuis 3 ans. Elle jouait pour l'Espagne, pour l'adrénaline des tournois, mais surtout pour oublier Paris, où un amour brisé l'avait chassée comme une voleuse de cœur. Faustine était arrivée comme une tempête 1 an plus tôt, transférée d'un club madrilène avec son sourire carnassier et son revers slicé qui laissait les balles danser comme des flammes. 24 ans. Blonde aux cheveux coupés courts pour ne pas entraver ses mouvements. Corps élancés taillés par des heures de sueur sur les terres battues de Valence. Hétéro. C'était écrit sur son front en lettres invisibles mécriantes, les flirts avec les entraîneurs adjoints. Les rires complices avec les fans masculins qui hurlaient son nom depuis les tribunes. Pourtant, Taï l'avait remarqué dès le premier entraînement, quand Faustine avait effleuré son poignet en ramassant une balle égarée. Un contact fugace qui avait envoyé une décharge électrique le long de son bras. Désolée, coéquipière, avait-elle dit avec ce clin d'œil espiègle. Et Taï avait souri, feignant l'indifférence, tandis que son ventre se nouait. L'équipe nationale s'entraînait au Real Club de Tennis Barcelona. Un sanctuaire de gazon impeccable niché entre les collines de Montjuïc et la mer. Les jours se fondaient en un rituel impitoyable, le vert à l'aube pour les sprints sur la plage de la Barceloneta, où le sable collait aux chevilles comme un amant jaloux, après-midi de rallyes interminables sous un soleil qui punissait les erreurs, soirées arrosées de cava dans les bars de la Rambla, où les rires masquaient les peurs. Taï et Faustine formaient un duo improbable en double. Leur style complémentaire, la précision chirurgicale de Taï contre l'instinct sauvage de Faustine, les propulsant vers les quarts de finale des internationaux d'Espagne. On est invincibles ensemble, déclarait Faustine après chaque victoire, passant un bras autour des épaules de Taï, ignorant le frisson qui parcourait cette dernière. Mais les nuits étaient pires. Taï rentrait dans son petit appartement du quartier de Gracia, aux murs tapissés de posters de Billie Jean King et de vues floues de la Tour Eiffel. Allongée sur son lit défait, elle revivait ses moments volés, le regard de Faustine qui s'attardait un peu trop longtemps sur ses jambes musclées pendant les étirements. La façon dont elle riait à ses blagues françaises, traduites maladroitement en espagnol. Taï était lesbienne depuis ses 16 ans. Un coming-out discret dans une famille bourgeoise de Montmartre qui avait préféré le silence à l'effusion. Ici, en Espagne, elle gardait son secret comme un atout au filet, flirtant occasionnellement avec des étrangères dans les clubs de la Costa Brava. Mais rien de sérieux. Rien qui ne touche à ce feu couvant pour sa coéquipière. Un soir de fin d'été, après une défaite amère contre une paire italienne, un tie-break volé sur une double faute de Taï, l'équipe se réfugia dans une bodega cachée du Born. Les murs de pierre suintaient d'humidité, l'air chargé d'odeurs d'olive et de vin rouge. Faustine, encore en tenue de match, short plissé et polo taché de terre, commanda une bouteille de Priorat pour 2. À nous, les perdantes magnifiques, trinquait-elle,
ses yeux pétillants défiant la morosité. Taï accepta. Le liquide sombre coulant dans sa gorge comme un aveu. Elles parlèrent tard. Les autres joueuses repartirent vers leurs hôtels. Faustine confia son enfance à Séville. Fille d'un torero ruiné qui l'avait poussée vers le tennis pour devenir quelqu'un. Et toi? Française? Qu'est-ce qui t'a amené ici? Loin de tes croissants et de tes amants sophistiqués? Taï rit. Déviant, l'Espagne? C'est la passion. Paris? C'est juste du théâtre. La nuit s'épaissit. Et elles marchèrent ivres vers la plage. Les talons claquant sur les pavés irréguliers. La lune se reflétait en éclats argentés sur les vagues. Et Faustine trébucha, s'accrochant au bras de Taï. Tu es solide? Toi. Comme un roc. Elles s'assirent sur le sable froid. Les vagues léchant leurs pieds nus. Faustine alluma une cigarette, tirant une bouffée qui illumina son visage en ombre dramatique. Parfois, je me demande ce que ça fait d'aimer sans filet. Sans peur de rater le coup. Taï sentit son cœur cogner. Les mots coincés dans sa poitrine. Elle osa, et toi? Tu as déjà aimé comme ça? Faustine haussa les épaules, exhalant la fumée vers les étoiles. Les mecs? C'est facile. Ils ne demandent pas plus que ce qu'on donne. Mais avec une femme. Ce serait du feu. Non. Dangereux. Le silence s'étira. Chargé d'électricité. Puis, sans avertissement, Faustine se pencha. Ses lèvres effleurant celles de Taï dans un baiser hésitant. Puis affamé. Le monde bascula, le sel de la mer sur leurs langues. Les mains de Faustine agrippant la nuque de Taï. Le gémissement étouffé qui échappa à cette dernière. C'était maladroit. Urgent. Comme un rallye qui déraille en pleine finale. Quand elles se séparèrent, haletante, Faustine rit nerveusement. C'est le vin. Taï. Juste une bêtise de perdante. Mais ses yeux, dilatés par le désir ou la peur, disaient le contraire. Taï. Le cœur en lambeaux. Murmura, ou peut-être pas. Elles rentrèrent en silence. Le baiser suspendu entre elles comme une balle en l'air. Les jours suivants furent un supplice exquis. À l'entraînement, Faustine multipliait les regards obliques. Les touches accidentelles lors des échanges. Taï. Rongée par l'espoir. Excellait, ses services acérés. Ses volets imprévisibles. L'équipe busait d'une rumeur, le capitaine parlait de les aligner pour les qualifications olympiques. Vous deux. C'est de la magie, disait-il. Mais la nuit. Seule. Taï pleurait. Se maudissant d'avoir laissé entrer cette tempête blonde dans son cœur barricadé. Un après-midi pluvieux. Sous les serres du club où l'air sentait la terre humide. Faustine l'attira dans les vestiaires déserts. L'autre soir. C'était bizarre. Taï. Torse nu après la douche. Se figea. Vulnérable dans sa nudité. Bizarre. Ou vrai? Faustine s'approcha. Traçant du bout des doigts la cicatrice sur l'épaule de Taï. Souvenir d'une chute à Roland-Garros. Je ne sais pas. Je suis pas. Comme toi. Les mots blessèrent plus que n'importe quel smash. Taï recula. Enfilant son t-shirt comme une armure. Comme moi. Tu veux dire libre d'aimer qui je veux? Faustine rougit. Fuyant vers la porte. Oublie. C'était rien. Pourtant, rien n'était oublié. Les tournois s'enchaînaient, Madrid.
où elles gagnèrent en double sous une pluie battante, leur corps se frôlant dans l'exultation. Séville. La ville de Faustine, où elle présenta Taï à sa famille une tablée bruyante de tantes et d'oncles qui la traitèrent comme une curiosité française. Elle est jolie. Ta coéquipière, glissa la mère de Faustine, et Taï rougit jusqu'aux oreilles. Les nuits solitaires de Faustine, dans sa chambre d'enfant au poster de Raphaël Nadal, étaient hantées par le goût de ce baiser. Elle se tournait et se retournait, se convainquant que c'était une phase, un caprice d'athlète sous pression. Hétéro. C'est ce qu'elle se répétait. Mais son corps se souvenait. La tension culmina lors d'une soirée d'équipe à la Casa Batlló, le palais ondulant de Gaudí illuminé pour une fête privée. Les joueuses dansaient sous les mosaïques scintillantes, cava coulant à flots. Faustine, en robe noire moulante qui soulignait ses courbes athlétiques, attira Taï sur la terrasse surplombant le pas sec de Gracia. Les lumières de la ville scintillaient comme des promesses. Je pense à toi tout le temps, avoua Faustine. Sa voix un murmure contre le vent. Taï, le cœur battant, osa poser sa main sur la sienne. Alors, arrête de te battre contre ça. Elles s'embrassèrent à nouveau, plus lentement cette fois, explorant avec une tendresse qui faisait fondre les barrières. Les lèvres de Faustine étaient douces, ses mains hésitantes mais avides sur la taille de Taï. Pour un instant, le monde se réduisit à elles deux, suspendues dans l'air catalan. Mais le lendemain, à l'entraînement, Faustine évita son regard. Pire, lors d'une pause, Taï l'entendit rire avec l'une des autres joueuses, Maria, une brune pulpeuse de Bilbao. Imagine. Taï qui m'embrasse. Elle est folle. La française. C'était pour rire. Après le vin. Le rire fusa. Aigu et cruel. Taï, caché derrière les casiers, sentit son monde s'effondrer. La trahison, aiguisée comme une lame de raquette, trancha net l'espoir naissant. Elle quitta le cours en courant, les larmes brouillant la vue des pins parasols. Les semaines suivantes furent un enfer masqué de sourires professionnels. Taï se replia dans une discipline monacale, course matinale le long de la Sagrada Familia, où les tours inachevées de Gaudí semblaient moquer son cœur brisé, session de yoga au lever du soleil sur les remparts de la Ciutadella, où elle cherchait à apaiser le tumulte intérieur. Sur le court, elle était une machine, ses coups, précis et impitoyables, compensant les faiblesses de Faustine, qui semblait distraite, ses services flottant comme des doutes. L'équipe remporta le tournoi de Valence. Mais la victoire avait un goût de cendre. Lors de la remise des trophées, Faustine posa une main sur l'épaule de Taï pour la photo. Un geste mécanique qui la fit tressaillir. Faustine, de son côté, luttait contre un chaos qu'elle n'avait pas anticipé. Hétéro? Le mot sonnait faux maintenant? Écho d'une identité imposée par une éducation sévillane conservatrice? Où les filles apprenaient à plaire aux garçons avant tout. Ce baiser non. Ces baisers avaient fissuré la façade. Elle repensait à l'enfance. À cette cousine aux yeux verts qui l'avait fait rougir lors d'un été andalou. Un secret enfoui sous des couches de normalité. Avec Taï. C'était différent, une connexion viscérale. Comme si leurs âmes s'étaient reconnues sur le cours avant même leur corps. Mais la peur l'emportait. Et si c'était juste de la curiosité? Et si elle blessait Taï plus profondément? Mieux valait rire. Dédramatiser. Enterrer. Pourtant, le destin, ce farceur catalan, les força à cohabiter lors d'un stage intensif à Sitges.
La station balnéaire chic à 1 heure de Barcelone. L'hôtel, un palais moderniste face à la mer, abritait l'équipe pour 2 semaines de préparation olympique. Chambre jumelle, Tahi et Faustine. Tirage au sort maudit. La première nuit. L'air lourd d'iode et de tension. Tahi feignit le sommeil. Dos tourné. Faustine, insomniaque, se leva pour fumer sur le balcon. La lune baignait la Méditerranée d'un éclat spectral. « Je suis désolée, » murmura-t-elle enfin, s'asseyant au bord du lit. Tahi se redressa, les yeux rougis par les larmes contenues. « Désolée pourquoi? Pour m'avoir embrassée? Ou pour en avoir ri devant tout le monde ?» Faustine s'effondra, les mots jaillissant comme un service trop puissant. Les deux. Tout. Je suis paumée. Tahi. Je croyais que c'était un jeu. Une façon de tester les limites. Mais quand je t'ai embrassé, c'était réel. Trop réel. Et j'ai flippé. Maria m'a posé des questions. Et j'ai menti pour me protéger. Pour nous protéger? Je pensais. Tahi rit amèrement. Un son qui ressemblait à un sanglot. Nous? Il n'y a pas de nous. Faustine. Juste moi. Qui tombe amoureuse d'une ombre qui disparaît au matin. Elle se leva. Attrapant sa veste. Je vais dormir sur la plage. Au moins. Les vagues ne trahissent pas. Faustine la retint par le poignet. Un geste désespéré. Attends. Laisse-moi réparer ça. Elles parlèrent jusqu'à l'aube. Voix basse pour ne pas réveiller les autres. Faustine confessa ses doutes, les nuits solitaires à rêver de courbes féminines. La pression de l'équipe ou les rumeurs pouvaient ruiner une carrière. Tahi. À son tour. Ouvrit les vannes, Paris. L'ex qu'il avait quitté pour un homme plus stable. L'exil en Espagne pour recommencer. J'ai cru que tu étais différente. Que sous ton hétérocool, il y avait une femme prête à plonger. Faustine pleura. Pour la première fois depuis l'enfance. Ses larmes salées comme la mer en contrebas. Elles s'embrassèrent à nouveau. Tendrement. Sans vain pour excuse. Cette fois. Ce fut une exploration, les doigts de Tahi traçant les vertèbres de Faustine. Les soupirs de cette dernière contre son cou. Elles firent l'amour sous les draps froissés. Corps entrelacés dans une danse lente et révérencieuse. La mer comme unique témoin. Le matin apporta une trêve fragile. Sur le cours de Sitges. Sous un soleil implacable. Elles jouèrent comme des âmes sœurs, échanges fluides. Rire complice. L'équipe remarqua le changement, vous êtes survoltés. Les filles. Mais ignora les regards volés. Les soirées devinrent l'heure, promenade main dans la main sur la plage déserte. Où Faustine apprenait à Tahi des chansons flamenco. Sa voix rauque contrastant avec l'accent français chantant de cette dernière. Elle parlait d'avenir, les JO à Paris pour Tahi. Un retour triomphal, pour Faustine. Peut-être un coming out discret. Pas tout de suite. Mais bientôt. Je t'aime. Murmura Faustine une nuit. Les mots échappant comme une volée gagnante. Tahi. Le cœur gonflé. Répondit, moi aussi. Mais l'amour au tennis? C'est comme un match, il faut oser le risque. Pourtant, les ombres planaient. Maria, la commère de Bilbao, avait flairé le secret. Lors d'une session photo à l'hôtel, elle coinça Faustine dans les couloirs. C'est vrai? Ce que tu as dit l'autre soir? Ou c'est plus sérieux avec la Française? Faustine. Paniquée.
Balbutia, c'était une blague. Rien de plus. Mais Maria, blessée par un flirt avorté avec Faustine des mois plus tôt, empoisonna les puits. Le soir même, les murmures circulèrent, Faustine joue les lesbiennes pour se distraire. Pauvre Taï. Elle y croit dur comme fer. Taï l'a pris par une coéquipière bien intentionnée. Et le monde vacilla à nouveau. Le stage à Sitges devint un champ de mine. Taï confronta Faustine dans leur chambre. Voix tremblante, encore ? Tu me jures fidélité ? Et tu nies tout ? Faustine, acculée, explosa, c'est pour te protéger. Si on le sait, on nous sépare. Fini l'équipe. Fini les médailles. Taï secoua la tête, les larmes coulant. Non. C'est pour toi. Pour ton petit monde hétéroconfortable. Je ne suis qu'un jeu. Elle partit. Claquant la porte. Laissant Faustine seule avec ses regrets. Les entraînements devinrent guerriers. Taï frappait la balle comme pour exorciser la trahison. Ses smashs résonnant comme des cris. Faustine, déconcentrée, ratait des coups faciles. Son revers, son arme fatale perdant de sa férocité. Le capitaine, sentant la fissure, les sépara en simple pour la simulation de match. Réveillez-vous, les filles. Les JO ne pardonnent pas les drames personnels. Mais le drame s'amplifiait. Maria, jalouse et vindicative, glissa une note anonyme au staff, problèmes internes. Faustine distraite par une romance interdite. Les rumeurs enflèrent. Et bientôt, le sélectionneur convoqua Faustine. Concentre-toi. Ou tu restes sur le banc. Taï, brisée, trouva refuge dans les bras d'une locale. Une artiste tatoueuse nommée Elena. Rencontrée dans un bar de Sitges. Ce fut une nuit de consolation. Corps contre corps sans promesse. Mais au matin, la culpabilité la rongeait. Elle aimait Faustine. Malgré tout cet amour têtu. Comme un rallye qui refuse de s'achever. De retour à Barcelone, elle écrivit une lettre. Qu'elle glissa sous la porte de Faustine, le tennis nous unit. Mais l'amour nous détruit. Choisis-toi. Avant de nous perdre toutes les deux. Faustine lut ces mots sous la pluie torrentielle qui s'abattait sur la ville. Les larmes se mêlant à l'eau qui ruisselait sur son visage. Elle savait qu'elle avait trahi. Non pas par malveillance. Mais par terreur. Et si elle choisissait ? Le cœur battant. Elle courut vers l'appartement de Taïa Gracia. Frappant à la porte jusqu'à ce que ses jointures saignent presque. La porte s'ouvrit sur un Taï pâle. Les yeux cernés par des nuits blanches. Un verre de vin à la main comme un bouclier. Quoi encore ? Faustine ? Une autre excuse enveloppée dans un baiser ? Faustine entra sans invitation. Trempée jusqu'aux os. Son t-shirt collant révélant les contours de son corps frêle. Pas d'excuse. Juste la vérité. Elle s'effondra à genoux. Un geste théâtral qui aurait pu sembler ridicule dans un autre contexte. Mais ici, sous les lumières tamisées de l'appartement aux meubles provençaux, c'était déchirant. Je t'aime. Vraiment. Et j'ai merdé. Maria m'a piégée. Et j'ai cédé à la peur. Mais je ne peux plus. Pas sans toi. Taï referma la porte. Le cœur déchiré entre fureur et tendresse. Elle s'assit par terre. Face à elle. Leurs genoux se touchant. La vérité. C'est que tu joues. Faustine. Tu flirtes avec l'idée de nous. Mais quand ça brûle. Tu recules. Et moi ?
Je paie les pots cassés. Elles parlèrent des heures, la pluie martelant les vitres comme un cœur grec. Faustine avoua tout, ses doutes sur son orientation. Refoulée depuis l'adolescence, la pression de sa famille. Qui rêvait d'un gendre footballeur, la jalousie viscérale envers Taï. Si libre dans son amour. Tu es courageuse. Toi. Moi. Je suis une lâche en short blanc. Taï. Touchée malgré elle. Tendit la main. Le courage. C'est pas inné. C'est un match qu'on gagne point par point. Elles s'embrassèrent sous la tempête. Un baiser salé de larmes et de pluie. Qui scella une trêve précaire. Les jours suivants. Elles reconnurent leur amour en secret, notes glissées dans les sacs de raquettes. Regards complices pendant les briefings. Sur le court. La magie revint. Amplifiée, un double invincible. Où leurs mouvements synchronisés semblaient chorégraphiés par un dieu païen de la Méditerranée. Mais le vrai test approchait, les qualifications olympiques à Madrid. Un tournoi à élimination directe sous les yeux du monde. L'équipe atterrit dans la capitale castillane, où l'air sec contrastait avec l'humidité barcelonaise. L'hôtel, un bloc anonyme près du Manzanar, bruissait de tension. Maria, sentant son influence diminuer, ourdit son coup final. Lors d'une soirée d'avant-match, elle confronta Faustine dans les toilettes du restaurant. Tu crois que Taï est la première? J'ai vu comment tu regardes les autres. C'est un jeu pour toi. Dis-lui la vérité. Ou je le fais. Faustine. Ivre de cava et de stress. Craqua, c'est pas un jeu. Je l'aime. D'accord? Fous-moi la paix. Mais Maria, enregistrant en secret sur son téléphone, envoya l'audio à Taï anonymement. Avec un message, demande-lui pour les autres. Taï reçut le fichier au milieu de la nuit. Le cœur serré comme un étau. Les autres? Était-ce un mensonge de plus? Ou une trahison profonde? Le matin, lors du petit déjeuner, elle ignora Faustine, se concentrant sur son yaourt et ses fruits. Sur le cours central de la Caja Magica, bondé de 5000 spectateurs, elles entrèrent pour leur quart de finale contre une paire russe redoutable. Le premier set fut un massacre. Taï, distraite, rata des volées faciles. Faustine, sentant le mur, servit des balles molles. 6-2 pour les Russes. Dans le vestiaire, à la pause, Taï explosa, c'est fini. Je ne peux plus. Ton jeu nous tue. Elle montra l'audio. Voix tremblante. Faustine pâlit, comprenant le piège. C'est Maria. Elle ment. Je te jure. Il n'y a eu personne d'autre. Juste toi. Depuis le début. Les larmes coulèrent. Sous les regards d'équinés. Taï, brisé, murmura, prouve-le. Gagne ce match pour nous. Le deuxième set fut une renaissance. Faustine, enragée, claqua un S qui fit hurler la foule. Taï, galvanisée, renvoya un lob magistral. Elles gagnèrent 7-5. Puis le troisième set au super tie-break. Un ballet de sueur et de regards qui scella leur alliance. Dans les vestiaires, vidés, elles s'effondrèrent en un baiser fiévreux, ignorant les caméras. Je te choisis, souffla Faustine. Toi et moi. Contre le monde. Mais Maria n'avait pas fini. Le soir, elle diffusa l'audio édité pour insinuer une infidélité sur les réseaux internes de l'équipe. Le scandale éclata, murmure dans les couloirs.
Regard fuyant au dîner. Le capitaine convoqua les deux, c'est personnel. Mais ça impacte l'équipe. Résolvez-le. Ou l'une de vous saute. Taille. Fidèle à son tempérament français stoïque et théâtral, décida de tout assumer. Lors d'une conférence de presse improvisée, elle prit le micro. Oui. Faustine et moi sommes ensemble. Et oui. Nous jouons pour l'Espagne. Pas pour vos ragots. La salle explosa en flash. Un coming out collectif qui fit les gros titres, le couple lesbien qui défie Madrid. Faustine, d'abord terrifiée, rejoignit Taï sur scène. Main dans la main. C'est vrai. Et on est plus forte ensemble. Maria, exposée, fut suspendue pour diffamation. L'équipe, surprise mais solidaire, se rallia, des câlins dans le bus, des « Viva l'amour » chantés à tue-tête. Pour la première fois, Faustine se sentit libre. Son identité hétéronormée s'effritant comme du sable sec. Les demi-finales furent triomphales, une victoire éclatante contre les Américaines. Sous une ovation debout. Taï et Faustine, épuisées mais rayonnantes, rentrèrent à Barcelone comme des héroïnes. Leur amour, public maintenant, fleurissait, dîner aux chandelles dans les jardins de Montjuic, où Faustine apprenait à Taï la danse du flamenco. Corps collé dans une intimité sensuelle, week-end volé à Cadaqués. Village d'Alignien aux criques turquoises, où elle nageait nue sous les falaises roses. Tu m'as sauvée, confia Faustine un soir, allongée sur le sable, la tête sur le ventre de Taï. Non. On s'est sauvés mutuellement, répondit cette dernière, caressant ses cheveux blonds. Pourtant, le climax approchait, les Jeux Olympiques à Paris. Retour aux sources pour Taï. L'avion atterrit sous un ciel gris. La Seine scintillant comme un vieux souvenir. L'équipe logeait près de Roland-Garros. Le temple du tennis. Taï, émue, montra à Faustine les allées ombragées où elle avait gagné son premier tournoi junior. Ici, j'ai appris à perdre. Et à aimer. Faustine, nerveuse son premier grand rendez-vous international, serra sa main, avec toi. Je ne perds plus. Les Jeux s'annonçaient comme un tourbillon, qualification féroce. Où chaque match était une bataille pour la survie. Taï et Faustine, semés dans le tableau double, affrontèrent d'abord une paire australienne sur le court Suzanne Langland, sous une pluie fine qui transformait la terre en boue glissante. Le public, mélange cosmopolite, scandait leur nom DHI. Fautine. Un cœur qui les portait. Elles gagnèrent en 3 sets épiques. Leur corps couvert de terre rouge, s'embrassant sur le filet en un geste devenu signature. Les médias français en firent leur chouchou, les amantes de la clé. Titrait Le Monde, avec une photo iconique d'elles enlacées sous l'averse. Mais la pression montait. Faustine, confrontée à son passé des flashs de Séville, où sa mère l'appelait « ma petite hétéro », douta alors des simples. Une défaite en 8e contre une Serbe agressive la renvoya sur le banc. Le moral en berne. Je suis pas à la hauteur. Sanglota TL dans les vestiaires. Le visage enfoui dans les genoux. Taï. Qualifié pour l'écart en double avec une partenaire de secours. S'agenouilla, tu le es. Rappelle-toi Sitch. Le baiser sous la pluie. C'est nous contre elle. Elles passèrent la nuit à marcher le long de la Seine. Ponts illuminés comme des rêves parisiens. Faustine confia ses peurs les plus intimes, et si ma famille me renie? Si l'Espagne me voit comme une traîtresse? Taï l'embrassa sous le pont des Arts, l'amour n'est pas une nationalité.
C'est un pays qu'on invente à deux. Le jour du quart de finale double arriva. Soleil radieux sur Philippe Chatrier. Les adversaires, les tenantes du titre. Une duo japonais impitoyable. Synchrone comme des geishas au service. Le match fut un drame en 5 actes, premier set perdu 6-4. Faustine ratant un smash facile, deuxième arraché 7-5 sur un passing shot divin de Taï, troisième. Un tie-break de folie où chaque point semblait le dernier. À 5-5, Faustine trébucha sur une glissade, sa cheville se tordant dans un craquement sinistre. La douleur la plia en deux, le public retenant son souffle. Taï s'agenouilla, massant la zone enflée. Larmes aux yeux, tiens bon. Mis à mort. L'arbitre appela le kiné. Mais Faustine refusa de quitter, pas sans toi. Pas sans nous. Bandage improvisé. Elle revint au filet. Boitant mais déterminée. Le point décisif, un échange de 20 coups. La balle filant comme un éclair. Taï renvoya un lob haut. Faustine sauta malgré la douleur. Son revers claquant la balle dans le coin opposé. Match point. Victoire 7-6. 6-4 après prolongation. Elles s'effondrèrent en pleurs. Le stade en délire. Un baiser passionné scellant leur triomphe. Ce moment immortalisé par les caméras devint légendaire, deux amantes blessées mais invincibles. Sous le ciel de Paris. La demi-finale fut un conte de fées, écraser les Brésiliennes en 2-7 secs. La finale. Contre les favorites américaines. Se joua sous les projecteurs. 15 000 âmes hurlant. Taï servit en premier. Son coup signature un slice vicieux initiant un balai mortel. Faustine. Cheville encore sensible. Compensait par l'instinct, volées audacieuses. Amortie piégée. À 1-7 partout. 5-4 pour elle dans le troisième. Le drame frappa, une balle de match à 40-30. Mais l'américaine renvoya un winner. Tie-break. Le public. Français en majorité. Scandait « Allez les filles !» Un hommage à l'audace lesbienne qui avait conquis les cœurs. À 6-6. Faustine servit, la balle touche à la ligne. Est-ce controversé? L'américaine contesta. Va rappeler. Les minutes s'étirèrent comme une éternité. Taï. Mains jointes. Priait en silence. Décision, valide. 7-6. Médaille d'or. Elles sautèrent le filet. Enlacées. Médaille autour du cou. Un baiser sous les confettis qui fit exploser le stade. Paris. Ville des amours impossibles. Les avait couronnées. De retour en Espagne. L'accueil fut triomphal, défilé sur la Rambla. Où Barcelone les acclama comme des reines. La famille de Faustine. D'abord choquée. Vint à Séville pour un dîner tendu mais émouvant. Si elle te rend heureuse. Ma fille. Concéda la mère. Larmes aux yeux. Taï. Intégrée. Raconta des anecdotes françaises. Brisant la glace. L'équipe. Purgée des toxines. Se reforma autour d'elle, Maria s'excusa publiquement. Reconvertie en alliée. Des mois plus tard. Sur la plage de la Barceloneta au crépuscule. Taï et Faustine s'assirent. Guitare en main, un cadeau de Taï pour les leçons de Faustine. Le vent salin portait des échos de flamenco lointain. On n'a gagné plus qu'une médaille, murmura Faustine, posant sa tête sur l'épaule de Taï. On a gagné nous-mêmes. Taï sourit, embrassant ses cheveux, et l'amour. Ce match sans fin. On le joua ensemble. Sous le ciel violet. Leurs mains entrelacées.
Elles regardèrent les vagues. Symbole d'un océan de possibilités. Pas de fin heureuse parfaite la vie. Comme le tennis. Garde ses rebonds imprévisibles mais une humanité profonde, deux femmes. Forgées par la trahison et la passion. Choisissant l'authenticité dans un monde qui préfère les jeux faciles. La nuit tomba. Enveloppante et bienveillante. Sur leur histoire un roman français écrit en espagnol. Où l'amour lesbien triomphe non par miracle. Mais par courage quotidien.